Lalna ram Zion-a chuan tlansate kan la chawl ang. A nuom nuomhai ei ko ding a nih. Hun tawpna hla, Pathien inpakna hla, aw ropui tak, Hallelujah kan inpak che, Kristien hlabu number 131-na. Hun tawp taka Benediction Reverend Laldiklien khang ang khan program ei hang buotsai a, program baka chuong ei ko dinghai, Upa Lalthanpuihai sungkuoin par inhlanna hung nei an ta, Pu Hlimpawl thuhrilna hun po po koi ta, chun Pu Hlimpawl a pu Reverend Vawmtawnlien hun ei pek bawk ding a nih. Chun Dozarlien a puhai sungkuoin par inhlanna an hung nei bawk ding a nih. Tuhin hun hawngna hla, Chatuon Pilrâl Ram Hmangaina Khawpui ti hla lo hang sak ei tih. Sandamtu le ngelvarhai lengna, ka lunglaiin chu hmun chu ka thlir a. Ka Lalpa hmangaina rawl mawi tak chun, ka nau lungngai naw ka hriet ta che a ti. Aw hmangaina Lalpuon sil ve dingin, Ka hlui silfenhai po po hlip thla a, van thuoma inthuom kar ka nghak hlang e. Beramte thisena sawp fai silpuon, kilna thirser a kuta chum ngei khan, mi lan siltir a ti ka tlung ve pha chun. Lungmawi hawngna kha ei nei nghal ding a nih a, tuhin lungmawi hawngtu dingin Reverend Laldiklien a hun hlu tak chang dingin ei hang fiel ni ta sien la ṭhang a tih. Vawituk Pathienin hun ṭha mi siem pek a, Pu Thangtuoruma le a thlahai hrietzingna lungmawi hawngna kohranhaiin program a ni buotsai chu ei hang hmang thei a, hun ṭha petu ei Pathien kuoma ei lawmthu ei hril hmasa ni sien la, Pathien thu tawite lungmawi hawngna ei hang hawng hmain hang suklang ei nuom a um a, chu chu Bible-a hin hrietzingna lungphun hi hi taka hin suklangin a um a. Genesis bung 35 chang 19 le 16-a chun hieng hin lo inziek a ni chu. Chuongchun Rachel chu a thi a, Ephrath lampuia chun an phum a. Chun a thlan chunga chun Jakobin lung a phun a, chu chu tu chen hin Rachel thlan lungphun a la nih ti hi lo inziek a ni chu. Jakob chu a nuhmei Rachel hai le an inzinna Jerusalem lama Bethlehem phak hma lampui hmun khat an tlung lai chun a nau nei a hung hun ta a, Rachel chu Benjamin a nei ding ṭum a na. Chutaka chun a nau neina chun vangduoithlak takin Rachel chu chutaka chun a thi el ta a. A nuhmei hmangai em em chu chutaka chun a phum ta bawk a. Chuleiin chun ama hrietzingna ding chun chu lung chu a phun ta a Jakobin. Chu chu Bible-a ei hmu ni chu. Chuong tak chun eini khawm vawisun hin tuta kan suklang ang khan hrietzingna lung hi a ṭhen chun thlanmuola dam ei phun a, a ṭhenin ei ina dam, a ṭhenin khang khan ei ngainatna hmuna hai ei siem rem hlak a. Chuong tak chun vawisun khawm hin chu lungmawi chu ei hang hawng ding a, ieng po khawm ni raw se. Ei zuk hril nuom tak el chu lai hin, mihriemin ei hmangaihai, ei lainathai hriet zingna dingin lung ei phun hlak a ni chu. Chu chu ei thil tum tak pakhat chu ni. Chuong tak el chun Pathienin eini ringtuhai hi khawlai hmun um inla khawm a min chikin a mi hriet zing a nih ti hi vawituk hin hang hre thar inla ei hang nuom a ni chu. Jakob khawm chun a nuhmei a hmangai lung a phun ang el chun eini khawm ei hmangai ei lainathai an umna hmun dam, annawleh an chengna hmunhai ei ngaina hlak a. Chuong tak chun vawisun hin tuta lung hriet zingna lung ei hawng ding mi iemani zat an na, nakie pha an hming hang tiem lang ei ta. Chuonghai chu hi taka hin anni hriet zingna ding chun lung ei phunna dinga chun ei Lalpa Isu Krista hung nawk pha chun anni chu i hmu ṭhel ni naw ni hai a. Ringtu lo lem tahai le ringtu khawvel lo suoksan tahai chu hriet ṭhel ni chuong naw ni hai. Mihriem khawmin hi Pu Hlimpawl le a sunghaiin ropui tak vawituk hin hriet zingna lung phun hi taka hin an intung a na, nakie hawng ding a. Khuolin zin mi dam, Senvon mi kher lo khawm la hung an ta. Khang an fe an hungna a, hi taka hin chuonghai chu an hriet zingna ding lung um a ni chu ti maw, ti khan tan lungrilin an ngaituo thei dingin a ziek nakie pha lei hawng ding a. Chuong el chun khuolin zin mihai le khawsung mihai khawm a inhmai naw ding a chu thil chu. Chuong tak el chun ei Lalpa Isu Krista hung nawk pha chun eini hi taka vawisuna lungmawi ei hawng dinghai khawm hi lo zal tahai le lo in tahai hi Lalpan inhmai naw ni a. Chutaka chun boruok a zuk lak an um an ta, anni chu van Jerusalem hluotu ding an ni ti hi vawituk hin hang hre thar inla ei hang nuom a ni chu. Nang le kei vawisun hriet zingna lung phuna hungtuhai po po hi Lalpan chu huna chun ei rengin a mi la ṭhuoi khawm ding a nih ti hi vawituka hun tawite, Jakobin Rachel lung a phunna le inzawma kan suklang ni sien la ṭha ti. Pathienin thu mal mi sawm pek raw se. Vawituk Pathienin hun ṭha mi pekna le inzawmin lungmawi hawngna ei hang nei ding a. Tuhin hi lungmawi ropui tak el buotsaia um hi indintuhai le buotsaituhai lungril ang tak le beiseina ang le Pathien ropuina dingin tuhin Pathien hmingin ka hawng a nih. Tiem langna lang nei ti e. A mi thlatu kan pi le kan pu, an nauhai, an mo le an makhai, an tukhup khatna chenhai hriet zingna lung phun ni, tarik 12, thla 1, kum 2026. Kan pi le kan pu Thangtuoruma Pangamte, kum 64, thi ni, ni 21, thla 8, 1945. Chawmi Sinate, thi kum 1950. Bu feizawn an thlo, tangka 1800 an lam, siel pasari an sun, serthlum huon an sukpuitling, an nauhai, Khawngsingpui, Ngamṭhazing, Ngamthangvung, Zatlingpui, Ngamtinkhum, Hrangchawivel. Khanghai kha an thi kum indawt dan chu 1981, Khawngsingpui kha a na, Ngamṭhazing kha 1945, Ngamthangvung kha 2013, Zatlingpui kha 2013 tho, Ngamtinkhum kha 1978, Hrangchawivel kha 2013, phuntu an tuhai tiin an hang ziek a nih. Chun kan pa hriet zingna tieng tiem zawm ka ti e. Kan pa hriet zingna lung, Mister Hrangchawivel Pangamte, kum 82. Nuhmei pali nei a, chuonghai chu Ruoltinkim 2023 khan ei lo ṭhe a. Lailunghnem 1981. Hnemnu chun Ramengmawihai an ni nih. A nau nuhmei pahni, nau pasal paruk a nei bawk a, chuonghai chu tiem lang ei tih. Laltlunglien, Lallawmsang, Hranglienkhum, Hmingthienghlim, an ni thi kum hi, Hmingthienghlim hi, tarik 16 thla 4 1978, Lalzarmawi, ni 7 thla 7 1987, HK Hlimpawlthang, Lalkhupthang, Tlangmawivel, a Pathien Isu ropuizie a nauhai hminga a tarlang a, ni 12 thla 4 2023, 2023 hin thonawkna ṭha lem chang ding le chatuon hring zing Pathien, chatuon hring zing dingin, chatuona hring zing dingin Pa angsung thienghlima thlamuong takin a mi lo chawlsan ta phuntu a nauhai ti khan a, khang kha an pu le an pa a nia, a dawt ei hang tiem ding hi kan enchim lo kan naupa Mister Donasia Lalthawisang Pangamte, pieng ni, ni 20 thla 9 2008. An nui ri le hlim, hmel mawi a mi sukhlimtu le dawt taka kan lawm hawk naw laiin, ni 13 thla 3 2009 hin, hrepui leia thina um ve ngai ta nawna, Pathien angsung thienghlima a mi lo chawlsan ta. A pa HK Hlimpawlthang, a nu Tlangruolkim khang kha ni a. Chun kan dit lai kan naupa Mister Paul Rogerlin Pangamte kum 8, pieng ni, ni 23 thla 8 1997, dawt le hmangai taka kan lawm laiin, ni 18 thla 6 2005 hin ama hmangaitu le a ngai em em hai chu accident hliempui tuor loa thina um nawk ta lona hmun Pathien angsung thienghlima chatuon hring zing, chatuona hring zing dingin a mi lo chawlsan ta. A pa HK Hlimpawlthang, a nu Tlangruolkim kha kha a hang ni a. Chun, aw, Pu Thangtuorum a nauhai le a tuhai le makhai maw, khanghai khang tiem lang ka ti e. Khawngsingpui thlahai, a pasal Hrangkhum Ṭhiek, Zaneiṭhieng, Chawngsangvung, Lalrawlkim, Rotinkhum, Lalramngai, Ngamṭhazing thla, a pasal Thanga Ngurte, Upa Keneikhum, Zasangkim, Ngamṭhavung thlahai, a nuhmei Hrangthankim, Zatawnlien, Rozading, Lalpienghun, Lalruivel, Lalzarmawi, Lalsiemkim, Upa Rochungnung, Lalthuthlunglien, Zatlinpui thlahai, a pasal Tlangnuamthang Ṭhiek, Zairemthang, Rohmaktling, Zathangpui, Vanlalrui, Tuthangpui, Thangremkim, Lalchammawi, Lalhimmawi, Ngamtinkhum thlahai, a nuhmei Hrangsuozo, Laltlungkim, Lalrothang, Zakunglien, Hrangngurthang, Lallawmsang, Lalthlanglien, Ngurbiekkim, Lalmuonkim, ti hai kha thlanlunga ziek a na. Ka lo en lawk naw lei khan an dawt dan indawt naw deua ka lo tiem pal le, an hminghai a thluk naw dan deua ka thluk khawm thei ngai a na khang kha, en thei thiem vawng ka zuk beisei ni chu. Ropui khawp el a hi, tam tak hriet zingna lung daw thei le hawng theiin vawituk hin Pathienin mi siem a, Pathien chu ropui tak sien la ti hi ei duthusam a nih. Ṭawngṭaina inhlanna nei ka ta, chu zoa conductor-in hun a lak zawm ding ni sien la ṭha ti. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tih. Aw Lalpa kan Pathien, vawituk hun ṭha tak le mi siem pek a. Chutaka chun tuta kan hang suklang ang khan hriet zingna lungmawi ropui tak el Lalpa, hawng theiin kan um leiin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Sungkuohai khawm nangin mal i sawm a, hieng thlanlung hriet zingna lungmawi hi ropui taka indin thei i siem lei khawmin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Hma tieng pang pei an sungkuo an rengin, an u rengin hi buotsaituhai po po el hi nangin ṭhangpui a, Malsawmna tam taka umpui thar ding kan hang ngen che a nih. Hieng lungmawi kan dawhai Lalpa, kan ngaihai, kan hmangaihai hriet zingna dinga kan dawn a, kan inchikna dinga kan dawn a. Chuong tak el chun Lalpa, hi taka um khawmtuhai Lalpa, nangin mi inchik han ni ti hi theinghil lova, nangman min hriet thar tir ding kan ngen che a nih. Hi lungmawi ropui tak el hi sukse theitu, khawvel siettumna dam le thil dang danga nangman hum a, in neituhai thil tum ang tak le beisei ang taka Lalpa nangin hrietpui dingin i kut thienghlima kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hlan che. Amen. Ei conductor kuta hun kan hlan sawng ni sien la ṭha ti e. Par inhlanna tieng pang kha ei hang ṭan ding a ni a. A hmasa tieng panga kohranhai hang ko ei ta. Local, Senvon local-a inthokin ṭan ei ta, chun Christian Nuhmei Pawl, Christian Ṭhalai Pawl, Naupang Sunday School Department, Pavalai, po kha par inhlanna hun khatna ṭan ei ta, Local Committee par inhlantu dinghai, Upa Challinsung, Upa Eltuthang, Upa Lalrongbawl, Upa Lalsanglien, Upa Ngamsanglut le Reverend Laldiklien haiin tuhin local EFCI pumpui aiawin par inhlanna mi hung nei pek hai sien la ṭha a tih e. Christian Nuhmei Pawl haiin hung sunzawm nawk nghal hai sien la ṭha a tih e. Hi zoa Christian Ṭhalai Pawl hai. Christian Ṭhalai Pawl hai hang ko nawk nghal ei tih. Naupang Sunday School Department. Pavalai. Hienghai zo chara hin Pu Vawmtawnlien, HK Hlimpawlthang a pu hun ei pek ding a nih. Tuhin Reverend Vawmtawnlien, HK Hlimpawlthang a pu hun hang pe ngei ei tih. Ei conduct-in hun ṭha tak el a mi pek leiin a chunga Lalpa Isu hmingin lawmthu ka hril a nih. Kum 81 ka ni ve ta a. India ram sung hmun hrang hranga le thlan ropui tak tak le mi thang, mi hmingthang tak tak hai hmu ta lang khawm, vawisun ni hin ka tupa Hlimpawlthangin hieng ang ngaituona a nei a, a pi a pu hai a inthoka lo fam ta hai hriet zingna thlanlung a phun a hung siem anga ropui hi ka la hmu naw a nih. India khawpui hmun hrang hranga khawm Pathien le kohranhai zarin fe vein ka um a. Thlanlung hmingthang tak tak en ding khawm iemani zat a um a nih. An thaw dan chu a crore tel khawm an seng thei, ropui tak tak a nih. Hieng anga hmun khata a pu hai thla inthoka lo fam ta thlan um hi ka la hmu ngai naw a nih. Lalpa Isu hming chun pakin um raw se. Hieng ngaituona po po petu le a lungril le a ngaituona hi lekha thiem a ni nawh. Education iengkhawm a ni nawh. Nisienlakhawm a Pathien Immanuel, Jehova Pathien a i biek Lalpa Isu Krista chun hieng thil hi a lo inhriettir a. India ram sung le Hmar nauhai le Mizo hnathlahai po po laka khawm a hming inthangna ropui tak a um. Hrietthiemna naw ram le hrietthiemna ram tam tak a fang. Chuong po po chun vawisun nia hi a lungril le a ngaituona le Pathien Thlarauvin a pi a puhai, thlatuhai le a nau ni sienla a iengkima hriet zingna lung hi a hung phun thei a nih ti ka hmuin ka lawm a. Chuleiin chun vawisun ni hin kei khawm a pu hin thil dang iengkhawm ka thaw thei nawh. Dam sunga thil thawna dinga chun kei khawm thil chi te ni sien khawm ka tupa Hlimpawlthang hi thil iemani bek chawimawina hang pek ve ka nuom a, a thlan tieng hi ni loin a thawtupa tieng panga lungrila a um a, a pi a hung thei naw a, a piin a puhai u reng kei khawm dam sun kan ta a, ka unauhai an thi vawng ta a. Chun keini thlatu hi ngaituo chun ka pi ka puhai mi hmasahai khawm, Senvuntlang khawm hin in hriet ta lo ding tam tak tuta ṭhunghai khawm hin in um a nih. Thiempu kan nih. Senvuntlanga khawm kan pi kan puhai khawm thiempu lo niin inthawina le thil chi hrang hranga khawm sial an sun a zuk tihai khawm kha kan tuhai khan hang ngaituo inla. Chuong ang khawm chun an puhai khawm thiempu kan lo ni a nih. Chuleiin chun chuong ang pei chun a pu, a pi khawm hi kan tununa, a pahai khawm kan tuhai ni ti kha kan farnu a na, kan ni a na. Chuong ang chun kan um pei a, tu khawm hin ei tieng tang khan hril ngam naw mei ni u. Nu iemani zat an nei ti ei hriet kha tieng khawm ka sui naw ning a. Lailunghnem kha ka chung taka mi nu a nih a, Hlimpawl a nu hi, Hlimpawlthang nu hi. Chuleiin chun vawisun ni khawm hin kei an pu a la dam sun ka nih a. Chuleiin chun vawisun ni hin amain Pathien Thlarau le Pathien ṭhuoina leia thil tam tak a sui suok hi a hma tieng peia khawm ei tlang ram mi ei nina le thingtlang mi ei nina dam, Hmar hnam ei nina dam, ei mi thiem tam tak a upa ruol vel khawm hi ka dem ṭhak nawh. Ei Hmar mipui lai mi thiem lawra ei nei mi fel a nih. Ana chu thu a rawn khawm hin, a thu rawn ṭhen tam tak hi ama hin education inziek lo thil a na, a hmu phak ve der naw nih. Education tieng ni sien la chu thil fie thei vawng a tih. Chu ram chu tu khawmin a hmabak hin Pathienin iem lan hmutir pei ding. Senvon khawpui, Zar khawpui sunga hin thil tam tak Lalpan a hung thawtir el thei a. Chuonghai khawm chun thu hnuhnunga ta ding ka thaw ding ka thaw hmain lo ngaithiem dingin, lo elkam dingin, ṭhangtharhai kuoma, pahai khawmin lo pawm zo naw a ni khawmin, ṭhangtharhai bekin khawtlanga khawm, kohrana khawm, hnama khawm, Hmar hnam nina khawm, in lo pawm pei dingin Lalpa Isu hmingin ka ngen cheu a nih. A thil tum le Lalpan an hmutirhai khawm hma tieng a lang thaw pei ding a nih. Kei a pu khawm hin iem zing le zana ka hriet bik nawh, ka hmu phak ta naw thei a nih. Ka nauhai, ka tuhai an hung ngir khawm um sien la, ka hung ngir phak naw khawm um el thei. Chu lai chu thucha pakhat ka zuk nei nawk a nih. Le hril ding tam tak a um, thlatu dana khawm tlawm te te khawm hril ding a um. Nisienlakhawm a piin, ei tupain hieng ang lawm lawma thil ropui a thaw hi a thlalaka inthawk khan kan lo hmu ta a, hi taka Rengkaia inthawkin kan lo hmu ta a chu. Iengkhawm ni sien thaw ding dang ei nei naw, sum le puon khawm ei ṭhangpui thei nawh. Ama lungphun ni mani, ieng ni mani khawm a ni chuong naw a chu, ama a thawtu tak hi chawimawina pakhat thang a suoin ka hriet a nih a ti a. Chuleiin chun thangsuo puon, Hmar thangsuo puon hi tuin hung sien la, hang insiltir ka tih. A puin a thaw ve thei tawk a ni ti kha mi lo hre pek sien la. Le, vawisun ni hin ka tupa Hlimpawlthang, Pathien Thlarauin a ṭhuoina che le, i Pathien Immanuel, Jehova Pathien, Lalpa Pathien Isun a lo ṭhuoina a, i fe peina, i pi i puhai hriet zingna le, i nuhai, i pahai, i nauhai hin zinga lungput nia hin, i pu Reverend Vawmtawnlien hin chawimawi theina dang che ka nei nawh. Vawisun ni hin thang i suona pakhat niin ka hriet leiin, hi puon hi Lalpa Isu hmingin chawimawina ka hung pek che a nih. Lalpan tam takin malsawm raw se. Le, ka lawm e, ka hung ti zo. An pahni mi khan lawm an um khawp el. Puhaiin thangsuo puon hang insiltir zak zak hi chu mihriem ei tam rak naw nih. Unaupa Hlimpawlthang kha Lalpan tam takin malsawmin ṭhuoi sien la, a hringnunhai kei sei sien la, malsawmna tam tak dong sunzawm pei dingin ditsakna insang tak ka zuk inhlan a nih. Tuhin par inhlanna tieng pang ti kha program-a a chuonga, a na chu tukhawm a nuom inneitu tia khan a chuonga hming ziek a um chuong naw lei khan program conductor hung inhriettirtuhai kha ka hung ko hmasa lem ding cheu a ni a. Chutaka ka ko hmasa tak ding chu Dozarlien le Donasia Lalṭhuoisang a puhai ka hung ko hmasa tak ding a ni a. La zuk hril ka tih, Donasia Lalṭhuoisang hi Senvon EFCI Naupang Sunday School Department haiin a hming khawm hi ei phuok a ni nghe nghe a ni ti kha mipuihai hriet dingin ka la zuk tlangzar ni sien la ṭha a tih e. Tuhin Donasia Lalṭhuoisang le Dozarlien a puhai par inhlanna nei dingin hang fiel ei tih. Hi zoa hin Upa Lalthanpuihai sungkuo ei ko nawk nghal ding a nih. Inneitu tieng pang a nuom nuom tia hin iengtin mani par inhlanna neitu dingin inneitu tieng pang kha hang ko ei tih. Aw, hung pei ro. Inneitu tienga par inhlanna neitu dinghai po po khan hung inhlan pei inla ṭha a tih. A la inhlan ding dam ei um a maw? Ei um ta naw a ni chun, hun bik tia hin inneitu ti a ni a, hi taka hin a nuom nuomhai inneitu tieng pang kha hming ziek a um naw a, inneitu tieng pang kha hun ei hang pek ni sien la ṭha a tih. Awle, a hmasa takin vawisun hun mi ṭhuoi tlungtu ei Lalpa Isu Krista hming inpakin um raw se. Vawisun nia kan pi le pu, a mi thlatuhai, hriet zingna lung phuna um mek, mi hripui ding le mi hung umawituhai po po, lawmna chibai ka buk seng bawk cheu a nih. Tuta hrila um ang khan, voituk hin hril nuom hi ka hau khawp el a, hun ka lo hmang thiem naw met a ni khawmin, kohran mipuihai mi lo hrethiem met unla. Tuta lungphuna ziek nawhai khawm hi hung tiem lang ka nuom a, kan pi kan pu kan thlahai. Chun chu el bakah hi laia lung kan phunna san hi tawitein hril ka la hei nuom a. Senvon khawtlangin thlan hmun panga in mi pek ta a. Chuleiin chun a thi tahai chu hi lai hin an hriet zingna lung hi daw pei, kan la thi pei khawm ring a um a, ei la thi pei ding a na chu khawm chun, hi lai hin, hi lai hi, hi lai building Senvon khawtlang chun mi hre ngei ta, hi building ka buotsaina hi ka pi le ka pu Thangtuaruma le Chongi Sinate hriet zingna memorial building dinga kan din a nia. Amiruokchu Pathien kona ka chang leiin ka sunzawm thei naw a, hi kum 10 lai ka lo chawlsan a. A building a ngir hmain an hriet zingna lunghai ei hang phun hmasa ta lem a. Amiruokchu hi lungphun hi, vawisun nia hriet zingna lungphun hi, hi building hi a puitling ngei ding a nih ti a lungphun inentirna a ni a. Chun Pathienin kei hi a mi ko hlak a, a mi biek hlak a, Pathienin sin a mi pek hlak a. Ka insung theinghil ṭhak khawp, ka nuhmei ka nauhai khawm theinghil ṭhak khawpa Pathienin a mi kona sanga Lalpan a mi ṭhuoi hlak ka ni leiin, an vet a, invet ka ni leiin, chuleiin chun hi hi building khawm hi a puitling ngei ding a nih ti a lungphun inentirna, a lungphun hin an entir a. Chun kan, chu la zuk maksan lang. Chun thil Senvon khawtlang nu le pahai in mi hrietpui dinga ka nuom chu tuhin Aizawla a ṭhen kan um a, a ṭhen Churachandpur tieng dam kan um a. Senvon mihriemin zing zana siet ṭhat hai tuok thei ei ni leiin, chutaka chun siet ṭhat kan lo tuok a, thina dam kan sungkuoin kan lo tuok a ni chun, kan thlan hmuna, khulai Lungṭau veng thlan muola khun thlan pali in mi lo pek ta sa, thlan hmun kan nei a, chutaka chun in mi vui pei ding a nih ti kha ka ngen cheu ni sien la, hi Senvon khawtlang nu le pahai le tlangvalhai in ṭhahnem ngai takin kan thlan hmuna, ka pa thlan hmun, ka nauhai pahni thlan hmun, ka u thlan hmun a um a, chuonghai chun kan thlan ding hi mi cho pek pei inla, chun khuva Pachakhawm kawna ka pi, ka ni, ka pu Thangtuaruma mi thlatu takhai thlan hmun, Senvon nunghak tlangvalhai le khawtlanghai in mi lo pek thlan hmun kan nei bawk a, thlan hmun siet ṭhat kan lo tuok a ni khawmin, khawlai hin cho ei ti aw ti ni lovin, keini sungkuo hi mi hang le inhriet po po ei ta, chu thlan hmuna chun kan lo thi pal a ni khawmin chu thlana chun mi vui pek ro ti kha thlan hmun dang ngai ta lovin thlan hmun Senvon area sunga hin thlan hmun panga kan nei a ni chu. Chutaka chun keini family ka pu thlahai hi chu kan invui pei ta ding a nih ti kha Senvon khawtlangin in mi hrietpui ka nuom a, chu chu ka zuk hril ni sien la. Mi mawl, mi thiem lo ei ni leiin, zieka ka sie naw hin chu, a ṭul lo lo hril cheu ka ti ti kan lau ka lo draft lawk a. Kan pu Thangtuaruma Pangamte chanchin hi tawite zuk hril ka nuom a. Kan pu hi a chanchin hril ding sei tak hril ang khawm a chanchin a kipakawiin hril nawng ka ta, amiruokchu hi hriet zingna lunga kan inziek ve ta lo, kan pu Thangtuorum hai unau le an thlahai chanchin tawite hi tiem langna hung nei ka ta. Kan pu Thangtuorum Pangamte hin unau piengpui pathum a ni a, ama le hin mi pali an ni a, chuonghai chu Khupi a ni a, a upa tak Khupi, Thangsawn, Hnuni, Thangtuaruma hai an ni a. Chun an thlahai chu Khupi thlahai hi Thangsung Darchawngpa kha a nih. Chun pahnina Darthing Buonneisingnu a ni bawk a. Chun a pathumna Ngonu tiin ziek a ni a. A hming tak kha kan hriet chieng thei ta naw a, Ngonu tiin hriet a ni a, chu chu Buonzakim a nu a nih. Chun a palina Ngamsanglawi, Zatinlien, U Zatinlien a pa kha, kan pu Thangtuorun a farnu, Khupi thlahaia mi a ni ve a. Chuonghai chu nau pali kan pi ti el tang kha ti, kan pu Thangtuorun a farnu Khupi thlahai mi pali ka zuk tiem lang ni sien la. Chun ka pu Thangtuorun a unaupa Thangsawn thlahai, pakhatna Hmuoka, pahnina Ngamsangkung, pathumna Ngaia, palina Lalchawi, pangana Pastor Vanlalhlan hai an nih. Chun Hmuoni thlahai, Khawlteleng tiin kan hriet dan a ni a, ka pa mi hril dana Khawlteleng ti khan a min ziek tir el a. Chun a pahnina Lalṭhieng a ti a hi, Saidana um ni a ti, Saidan tiin ziek el rawh a mi ti a, ka pa khan a thi ding ni khan, aw, chu chu ka pa, ka pu Thangtuorun a unauhai le an thlahai chanchin ka hung hril thei ni sien la. Chun hril nuom tam tak um sien la khawm hun an tep leiin, lawm um ka ti a, lawmthu hrilna tienga hang fe zung zung ka ta. Vawisun nia kan pi kan puhai le kan pa kan hmangai fam lo chang tahai, mi theinghil lova mi ukmawitu, kohran le khawtlang le kan tu le mak zawl le ruolhai kuoma lawmthu hrilna nei ka hei nuom a. Hung chawi kai ro le reng khan. Chun, hi lawmthu hrilna ka nei zo hin Pathienin a mi biek hlak ka ti kha. Pathien ei biek a, Pathien khawmin a mi biek hlak a nih. Chuleiin chun Pathien le kara ram awl um ta lova, gap um ta lova, Pathienin ama le van le tuol khata, ama le pumkhata a mi siemhai ei ni tak leiin Pathien ei biek chau a ni ta naw a, Pathien khawmin a mi biek a, Pathien hin a sin thawpui dingin a mi biek hlak a, a mi ko hlak a nih. Thlienpuia mihai, aw, kha khan lo sie el rawh. Aw, khang lai khan lo sie ta rawh. A fine lai. Chuleiin chun Pathienin ei khawtlanga hin sin thaw nuom tam tak a nei a. Sin thawpui dingin, ama thaw hmun katpui dingin Lalpan mi a zawng a. A mihai tam tak lai Lalpan mi a zawng a. Pathienin a naupa thil maw tak hi, HK Hlimpawlthang hi a mi hmu tak leiin Pathienin sin thawpui, Pathien sin thawpui dingin a mi fiel tak leiin, chuonghai khawm chu tawite hi lawmthu hrilna ka nei zo hin ka hung hril ding ning a tih. Aw, hi kan pi le kan pu, a mohai, a makhai, a tuku phatna chen hre zingna lung mi hawng pektu, ei Pastor, Minister, ei Pastor Laldiklian kuoma lawmthu hrilna hang nei ka nuom a, mi hung ngir pek sien la. Hi hi la zuk hril vat ka ti aw. Ei Hmar hnama hin hnam puon Pathienin umzie neiin, ei hnam puonhai khawm hi a umzie Lalpan a mi hril vawng a, a mi hriettir vawng a, amiruokchu vawituk ni hin hung hrilfie nawng ka ta. Eini Hmar biel Manipur-a hin Hmar puon, nuhmei puon le pasal puon, pasalṭha Thangsuo puon hi ei awr em em a. Vawisun ni hin ei ram, ei hnam, ei khawtlang hin Lalpa ta dingin thang ei la suo naw leiin, Lalpa ta dingin van Pathien Isu Krista chun thang a suo theina dingin hnungtawl lovin, hliempui tuora do le ral kara hne dinga khawvel thim kulpui ṭhieka hne dinga a hung khan, hnungtawl ṭhak lovin Pa thu chu a phur a. Chuleiin chun vanin thang a suo chau a nih, a thi a, phumin a um a, a tho nawk khan thang a suo chau a ni leiin, thangsuo puon hai hi ei awr em em a, lawm a um zing laiin a ropui a. Vawisun ni hin chu Lalpan vawituk nia lawmthu hrilna ding hin chu, thang in la suo nawh, ka ta dingin hnung tawl lovin, hnam puon inchikna, ka sinsiena ka lo pe ang cheuin, hnung tawl lova zam lo dinga, ka lalram sin le in ram in hnam ta dinga, kohranhai ta dinga hnung tawl lo dingin, tawnlo puon, tawnlo puon ei ti a, Hmarhai hin ṭawng hi ei sep suol nasa bek a, chuonghai khawm chu bul ei ṭan ṭha ding a nih ti kha ka la zuk hril sa vat ni raw se, tawnlo puon a nih aw, hnung tawl lo, pasalṭha puon a nih aw. Chuleiin chun vawituk nia kan pi le puhai hriet zingna lung mi hung pektu pastor khawm Pathien le lalram ta dinga hnung tawl lo dingin, kan lawmthu hrilna hi tawnlo puon hi ka lo inpâk che. Le Pathienin malsawm pei raw se che. Aw, chun, kan pu, kan pi kan puhai um naw hai sienla vawisun ni hin hringmi kan chang naw ding a na. Vawisun ni chen khawma an tuhai la theinghil lova, an tuhai ta dinga hnung mi la tawl pek lo tu kan pu a zi ding tak Pastor Vawmtawnlien a hung a, chuleiin chun kan lawmthu hrilna in hi tawnlo puon hi zuk inbat tir ve ka nuom a, ka pu hung raw se. Thangsuo puon i mi bat a, i thupa hin thang ka la suo naw a. Chuleiin chun, tawnlo puon ei awr seng ding a nih. Krista le a lalram ta dingin, ei ram, ei hnam, ei khawtlang ta dingin, tawnlo puon khim ei ta, chuleiin chun ei ram, ei hnam hi Krista le a lalram hi a la par vul ngei ding a nih, tiin entirna in le i tuhai laka hnung i la tawl naw zie kan hmuin kan lawm em a, hi tawnlo puon hi kan bat tir che ni raw se. Amen. A pu hnunga a hriet zingna dingin, Vawmtawnlien. Zawlei maw, ram ṭhang van, a kip ṭan e, simna le, sial ki ṭha le, sa lien, kan awn hawn e. Ka lawm e. Pathienin malsawm pei raw se che. Aw, chun kan puhai, hi kan pu a zi ding takhai um naw khawma an sika mi lo ngir pektu, ka pa in siet ṭhat a tuok khawma kan puhai sika lo ngir, kan pu Ringa mi hung ngir pek nawk raw se. Aw. Kan pa Chawivel khawm sin a tetu, kei khawm sin a tetu kan ni a. Chuleiin chun kan pa thi mihai, kan siet kan ṭhat khawma kan puhai hi kan ta dingin hnung tawl lova in mi la ngir pek zingna hi kan lawm em leiin tawnlo puon. Hma tieng pei khawm in tuhai ta dinga hnung mi tawl pek lo dingin tawnlo puon kan awr tir che a. Ka lawm e. Aw, pa pakhat hmu thei kan la nei a hi, ka zuk hril ang khan kan pu Thangtuorum a thlahai, kan pahai hi pakhat khawm a um, an hmel hmu ding um ta lo. Amiruokchu, vawisun ni chena kan ta dinga pa ni inzak lova, pa ta dinga hnung tawl chak lova mi la ngir pek a, kan nuhai thlan lung chen khawm mi la phun pektu kan pa Lalhmun le Phuoivung a hung a, a hmel a hung lang a, chuleiin chun kan pa Lalhmun, tawnlo puon hi kan lawmthu hrilna in. Vawisun ni hin kan pahai, kan nuhai thlanmuola an taksa buon lei lo chang ta sien la khawm, nang an sikin i mi la ngir pek a, pa ringum tak, i nauhai, i tuhai ta dinga hnungtawl lova, vawisun ni chena i nauhai ta dinga i mi la ngir pek pa kan la nei che hi kan lawm em leiin, hma tieng peia khom i nauhai ta dinga hnungtawl lo, hnung mi la tawl pek lova, hma mi la la thar pek pei ding chein, le kan lawmthu hrilna in hi tawllopuon hi ka lo inhlan che. Lawm e. Aw, chun Sinvon VA kha, a tawi zawng hun ei lak sawn nawna dingin, VA chairman kha hung el sien la. Aw, pakhat hung kei dawk la. Senvon Village Authority. Aw, Senvon Village Authority hai chunga kan lawm khawp el a. Ei pi ei pu haiin thingser satin vangkhuo an lo indin a, lal dam an lo um hlak a, chuonghai an rorelna fe pei chun vawisun ni hin nangni in hun a lo hung tlung a. Ei pi ei pu hai khan khawtlang an himna ding damin, khawtlang le an mipuihai chunga indik tak le fel takin ro an lo rel hlak a, pasalṭha sin an lo thaw hlak a nih. Chuong ang sin ropui tak in lo thaw a, vawisun ni hin nangni hai zarin in nauhai, khawtlang mipuihai thlamuong takin kan um a, chuleiin chun khawtlang ta dinga, khawtlang mipuihai ta dinga, indikna le ringumna le thienghlim tak le fel taka hnungtawl lova ro in mi rel pek peina lawm um kan ti a, kan lawmthu hrilna le hma tieng pei khom hnung mi le khawtlang mipuihai ta dinga hnung mi tawl pek lo dingin Senvon VA in renga member popo mi 12 aiawin hi inpak ka ti che a. Chun member puihai laia tawllopuon hi ei khawtlang ta dinga thil ṭha thaw dinga hnungtawl lo dingin inpak zing ding a nih, in office na zinga. Aw, Lalpa Isu Krista hmingin ram hnam ta ding le khawtlang ta dinga hnungtawl lo dingin ka lo inhlan che. Aw, hi i member hai lai i lo sem el ding ning a tih. Aw, Ladies Commander tienghai kha, Senvon nunghak tlangval popo hai in rengin tawllopuon inawrtir cheu kan nuom a, amiruokchu Senvon nunghak tlangval hai, ṭhuoitu Ladies Commander, val upa, thingnawi upa hai an um a, chuonghai chu a leader hai po kha, a leader hai kha hung el hai sien la, aiawin Senvon nunghak le tlangval hai popo aiawin leader hai chunga inhlan cheu kha kan nuom a ni leiin, Ladies Commander mi hung pek sien. Aw, an naw le, an um naw le thingnawi upa. Aw, um naw le, val upa, val upa chairman. Ladies Commander maw. Hi hi ni. Aw, Ladies Commander hai popo nunghak hai ṭhuoitu hotu in ni a, HYA khom ni sien, chuong laka sietni rikrup tlawmngaina thil ṭha thaw nun dan mawi kawnga hnungtawl loa vawisun ni chena ei khawtlang ta dinga hnung mi la tawl pek lova sin in thawna hi lawmum kan ti a, hma tieng pei khom chu tlawmngaina sin chu mi sunzawm pek a, hnung mi tawl, hnungtawl lova sin mi la thaw sunzawm pek pei dingin lady nunghak hai popo aiawin vawituk ni hin ka lo inbat che ni sien la. Chuchun, Ladies Commander hai popo kha, i member pui hai i lo sem ding a nih aw. Hnungtawl lovin, sin iemani ei thaw ni khan tawllopuon hi ei bat seng ding a nih. Thangsuo puon dam ei, thang ei suo awl thei ta lo ei ram a sie zo a nih. Aw, thingnawi upa kha. An le val upa kha hung el raw se, thingnawi upa. Val upa maw. An le to ro. Aw, khang khan a hlawpin. Aw, thaw el ei tih. Aw, val upa hai, thingnawi upa hai hi. Thingnawi upa khawm val upa tho maw. Naupang tienga hotu an nia. Chuleiin chun Senvon nunghak tlangval ṭhuoina kawnga, tlawmngaina le rikrum thil hai, thil ṭha thaw hai iengkima, ei pipu nun dan mawi, mi chawi nung pektu, hmalatu, val upa hai, in ropui tak zeta, inpak in um a, chuleiin chun vawisun ni chen hin ei khawtlang mipui ta ding le ei ram ei hnam ta ding khawma hnung la tawl loa sin in la thaw zingna hi lawm um kan tia kan lawmthu hrilna le hma tieng peia khawm nunghak le tlangval hai thil ṭha thaw nun dan mawi tlawmngaina sin thawna kawnga, hnung tawl loa hma mi la sunzawm pei dingin, Senvon val upa hai popo aiawin, ka lo inbak che ni sien la, chun hi thingnawi upa hai le val upa hai, i member pui haia sin iengkim thawna lo awr zing dingin, kan hlan cheu ni raw se, hnung tawl ngai lo dingin. Senvon val upa, thingnawi upa, Ladies Commander hai, Senvon khawtlang hming lawmthu ka va hlan e. Aw, hi a ziek ka fe kan mi ta mi lo hre thiem hai sien la, kan naupa, Paul Rozarlien le Donesia Lalṭhuoisang a pu hai. Hi lai hi tawi te la zuk hril ka ti, keini kan inthla sawn ka pa, ka pa le hin nu lam kan lo ni ve a. Ka pa nauhaia hin, ka pa nauhaia hin, ka u Lawmsung le ka u Laltlunglien le ka nauhai po hi an puhai pu ruol te hai an na. Chun ka u Lawmsung a nauhai le kei an thawk hai po hin kan puhai Darngawn sin te hai an ni nawk. Chuleiin chun inṭhe hran thei ni naw. Chuleiin chun hnam inhlan phu ang khan inṭhe thei ei ni naw. Aw, kan unau ti ang khan ei inmat thei, chu ei insukhran ei tum hram hram a, insukhran thei si lo, inṭhe hran hram hram ei tum a. Hi hi a poi khawp el a nih, chuleiin chun, keini khawm ka hi, kan puhai, ka nauhai, ka uhai, an puhai pu ruol te hai an na, keini kan puhai Darngawn sina te hai an na. Chuleiin chun hi kan nauhai, kan puhai, kan lawmthu hrilna dingin an tuhai ta dinga hnung mi tawl pek loa vawisun ni chena hnung tawl loa an hmangaina an mi lan langtir pek pei hi kan lawmthu hrilna le hma tieng peia khawm, an tuhai kan ta dinga, hma mi la sunzawm nawk pek pei dingin, hi tawl lo puon hi lo inhlan kan nuom a nih. Nute Melody kha hung el raw se. In thum an um a, an ni a tawpa bika, Nute Melody hai an na, Lalramhawl hai, chun Lalneisung hai an na hi pathum kan hung siem a. Hi Senvon Leiri hai po po aiawin, in tuhaiin kan lawmthu hrilna, in tuhai ta dinga hnung tawl loa, vawisun ni chena hnung mi la tawl pek loa, hma tieng pei khawma, in tuhai ta dinga hnung mi la tawl pek lo a, hma mi la sunzawm nawk pek pei ding cheu kan lawmthu hrilna. Aw, chun hi hi, kohran program iengkima kan siet kan ṭhat khawma, hma mi la pek a, a conduct-na sin hai le, a program iengkim mi siem pek a, kan mawi nawna ding hai khawm mi hliek khuotu Senvon EFCI kohran hai chunga lawmthu hai hril kan nuom a, hi hi, a hlui khawm in ti el thei a, a hlui khawm a ni ta, amiruokchu a thara mi ngai pek inla, hi kan nauhai, kan pahai, an thina chungchang thu loa ralna sum kan dawng a khan, kan sungkuo, kan mi la mual mi lo lien pek ta hai hriet zingna dingin kan inchawk a, thlengpui chu chu, hi hi thlengpui hi lungruol taka sungkuo thlai thleng ei tina hlak a nia, kohran hai in thaw ṭha khawp el a, kohran hai in khik inkhal um loa lungruol taka ei pipuhaiin thlengpui kila ruoi an lo fak ang, fak ni dawn an lo siem ang khan kohranhai khawm inlungruol tak le inthuruol taka hma inlak pei theina dingin tiin, hi thlengpui kan hmangaihai fe ta a raina hriet zingna dinga thlengpui kan lo lak hi kohranhai laka kan lawmthu hrilna dingin chu kan hlan kan nuom a, local chairman la pek sien la. A ṭul ngai ngai lo hmang ding. Aw, chu chun hi hi kan zawl le ruolhai le kan tu le mahai kha kha i kha khan a hlawpin um tawp el raw se. Vawisun ni keini hi tling lo tak el kan ni a, chu laia chun kan zawl le ruolhai kan aia mi le kan tu le mahai hi kan suksawl thei em em a, in chunga kan lawmthu hrilna dingin, inthlan hrukna ding tiin hi puonte kan hung siem a. Kan zawlpa Remruot le kan zawlpa Ruotsanghai kha, kan zawlhai kha pahni hung hai sien la, mi hung la pek hai sien la, a semna sin hi an nin, khatieng khan lo thaw el raw hai se. Chun hma tieng pei a khawm sin ei la thaw pei ding a na, chutaka chun ei la sawl ding chau a nih, chutaka chun ei thlanhai, ei sin thaw sawlna, ei thlanhai ei hrukna ding. Aw, hi hi na list hai khawm ziek a maw. Hi hi. Kha kha a semna sin kha lo thawng in ta. A lo intar a ni e, kha pawm ṭe ṭu del rawh. Aw. Aw. Ei me dawk pei. Kha hi hi a list. Ei renga chunga kan lawmthu kan hang hrilna ni sien la, chun fielna la hang siem ka nuom a, Pathienin ka kuoma thu hrila a mi ko hlak ka ti ang khan hi hi, vawisun ni hin hriet zingna lung hi ei zuk phun a, hi hi a tawpna ding a ni naw a, a foundation a lungphum, a bul ei ṭan chau a nih ti kha ka zuk hril nuom a, hi hi zo hin hi a building hi, a hriet zingna memorial building hi bawl sunzawm nghal ding a na kha vawituk khawm inkhathai, leingawihai an hung thak a, zan tieng hung thak nawk an ta hi sunzawm nawk pei ding a na. Chu chau chu ni lovin, khu lai khun, Pachikhawm kawna khun kan pu le kan pi kan nihai thlan a um a, chuonghai chu an hriet zingna an pawlin an ni sikin, waiting shed ei ti el a, ei ni laia chu, na chu waiting shed ti hi kan hung ban ding a ni a, sap ei ni naw a, Hmarhai, Zohai ei ni leiin ei ṭawng takin Chawlbuk, Pu Thangturum Chawlbuk tiin, chu chu ei la hung buotsai nawk sunzawm pei ding a na. Chu kan buotsai tumna chu ei hi taka ei pastor, ei minister-in lungngai ziek hung ti ang khan kan pu khawm hin siel vawi sari a lo sun a. Siel sun ti hi ei hriet phak ta, ei hriet, a umzie ei hriet ta el thei a. Khawtlang ta dinga pasalṭha, mi um thei, lo inchawm thei, vawi sari ngawt khawtlanghai ta dinga ruoi lo ṭhe a, siel lo that an nih. Kan puhai hi khawtlang ta ding khawma mi tlan lutna, mi ritheihai ta ding khawma mihai tlan lutna pa, hnam pa an lo tling a nih. Chuong ang chun, hnam ta ding le khawtlang ta dinga rawng an lo bawlna kha vawisun ni hin an sakruong puon lei, puon leia, puon lei lo chang sien la khawm an rau an thlahai hung thovin, vawisun ni hin an tu an tehaiin hma kan hung lak sunzawm pei ding a ni a. Chutaka chun Senvon khuo kan pu kha mi chawlbuk, mi chawl hadamna, mi sawl a ritheihai ta ding khawma an lo tlan lutna a nina ang khan, kan thei tawpin kan pu hi a la dam zing a nih, Senvon khawpu a mi la hlawpui zing a nih ti ei hriet seng theina dingin khulai Pachikhawm kawna khun lamtlang lampui pui tak a ni a, Pu Thangturum Chawlbuk ti hi mawi takin ei la hung buotsai ding a na, chutaka chun mi ruopui van awn a lo sur a, chawlna nei naw khawmin a tlan lutna ding, mi a sawl a kham a, phurrikhai le sawl taka lo um khawma hadam taka a lo chawl hadamna ding, tiin Senvon khuo, ah kan pu hin rawng a la bawl zing a nih ti kan pu sinthaw hmabak sunzawm dingin an tuhaiin hma kan hung lak pei ding a na. Chu ding chun Senvon nu le pahai le khawtlang mipuihaiin mi hrietpui inla, a ṭulna ang anga hma mi la pui dingin kan hung ngen cheu a. Chun chu el chu ni lovin kan pu kha khawtlang hmangai, khawtlang pa dinga pa a lo tling ang khan, vawisun ni hin an tuhai hi mi tlawm tak, hausa le mi neinung ni naw inlang khawm, Pathien thlarau le ka pu thlarauvin ka kuoma thu an hril leiin, hi chuonghai thaw zo pha chun Senvon khuo hi indin thar nawk dingin hma ei hung lak nawk pei ding a na. Chu chawlbuk bawl zoa chun hi Senvon, hi Vengtharzawl po po hi cement-in RCC-in zuk vawng ei ta, saw paving area chen saw ei zuk ding a nih. Chu ding chun kan khat chauin kan thaw thei naw ding a ni leiin, Senvon VA le HYA po po mipuiin in mi thawpui a ngai a nih ti kha ka hang hril nuom ni sien la. Chun nakie khan lawmthu hrilna pakhat khat hmei a um a, mi lo zuk hriet tir inla, la zuk inpawt chet vet el ka ta. Kan siet kan ṭhat nia tlan lut hmasa, mi them hmasa, mi buoipui hmasatu le a hnung mi khar pektu Senvon Section E maw Vengthar hai chunga kan lawmthu hrilna in zan khat khan HYA lai ka lo hril ta a, chu vawisun ni hin hei hril ka nuom a. Senvon Vengthar hin office in, rorelna inpui ei la nei naw thu an hrilna khan, taka khan kan pi kan puhai hriet zingna, kan thlatuhai, kan hmangaihai hriet zingna ni fawmin le thil ṭha thaw dinga Isu Krista a siema um ei nina ang reng bawkin, Senvon Vengthar office a ban ke po po kha kan lawmthu hrilna ni le ei khawtlang ta dinga ṭhang kan hung lak vena a nih ti kha, in bawl pha ta le a ban hai kha chu, a ban ke hai kha chu cement ei hung chawi ding a na hi, leingawi an hung phur a, nakie le Aizawl tieng le zu fe kan ta, cement le rod hai hung phur kan ta, hi in a ngir hma ngei hin ei office khawm kha ngir sien la kan nuom a, chuleiin chun a ban hai kha keini kan sungkuo Pu Thangtuorum a thlahai hin kan puhai, kan hmangaihai, kan tahai, kan nauhai hriet zingna in Senvon Vengthar office ban chu a ban ke a kan hmangaihai kha lo ṭhang raw ha se tiin kan hmangaihai pawlin kan hung present a nih ti kha kan lawmthu hrilna kan hung hril ni bawk sien la. Chun hi nia hla sak ding ka lo inbuotsai a, hun sei deu khawmin mi la zuk hriet tir inla, hi iengtin am, mi lo zuk connect pek, tu mi lo connect pek inla, in connect sungin thil tawite lo zuk hril ka ta. Aw. Kan Pu Thangtuorum hi a hausa ve khawp el a, a tupa hi hla khawm a sak thei a, a thiem naw a, a lam khawm a lam hlak a, a lam thiem chuong naw a. A chang le a hu hu vat a, a chang le iengtin tin a, a chang le MLA an candidate thul bawk a maw. Pathienin mi ṭhuoi dan ang pei khan a, ka pu thlarau hin mi lo hmu a ta, mi lawm khawm ka ring a nih. Kha a hming ka hriet naw a, mi lo hei connect pek ta. Chuleiin chun kan pi kan puhai, kan pahai, kan nauhai, kan uhai, kan lo ṭhe ta, ei lo ṭhe tahai hi. Puonin le vawisun nia dama la umhai ta ding khawm a ni vong a. Tu khawmin mi hrie, Pathien nauhai vawiina hi taksa hin chatuona dei naw ding a na, thi ni, ni khat chu eini khawm a thi, ei thi ni la hung tlung ding a ni a. Chutaka chun ei rengin van khawpui thara lungngai harsat buoinahai tuok ta lovin ei la leng ding a nih ti thlamuongna thu a ni chu, thlamuongna hla a ni chu, Pathien thlamuongna hla ni chu, hi hi ka unaupa, ka rawngbawlpuipa, Reverend G.P. Niropui hla phuok a ni a, Chawlna Ram ti hi, kan pi kan puhai, kan pu hin, tua Hmar ṭawng ei ti tak hi an lo hmang ngai naw ni, an hming a khawm Duhlien ṭawng an lo hmang hlak a ni a. Hi lai Champhai biela inthokin, Tuivai Vadung hung zawngin, khulai, aw, chun, a mipuihai po po khawm kha, kan pu ang hin ruoi ropui tak ṭhe thei naw inlang khawm vawituk ni a hunghai po po kha, thingpui ruoi kha mi kil pek seng dingin ka hei ngen bawk cheu a nih. Chuleiin chun kan puhai kha Tuivai hung zui thlain Zamsawibawk khuo an hung lut a. Chuleiin chun hi lai hi ei pi ei puhaiin Thingser zata vangkhuo an lo indinna hi, Tupram, Chungnung Khawram ti anga um el hi indin thar nawk dingin Pathienin kei khawm, Nehemia Susan rama, Susan khawpuia a va um ta hnung khawma, a piengna rama a hung kir a, a kul banghai chim rem rumhai a hmu ta lei ang khan, a thaw ro, inngirthar ei tiu tia Nehemia ang khan. Vawisun ni hin, mi mawl ang khawm Nehemia angin, vawisun ni hin ka piengna khuo Senvon-a Lalpan a mi hung thaw kir nawk a. Sin thaw dingin, Senvon khawtlang inngirthar dinga thil ṭha thaw dingin, Pathien thawpui ding, Pathien sin thawpui dingin Lalpan Senvon khuoa a mi ṭhuoi lut nawk ding a nih. Chu ding chun ka lo chawlhna ding kan hril zingna kan pi puhai building bawl dingin ka umna ding kha la siem hmasa phawt a ngai ning a tih. Chu zoa chun Senvon khuo siem ṭha dingin Pathienin ama ringtuhai lai sin thaw ding a zawng a. A zawng a zawng a, a zawng a zawng a, thlarau le ti tak zeta Pathien chibai buk mi Lalpan a zawng a zawng a, a hmu ngai naw a, vawisun ni hin chu a naupa Hlimpawlthang a hmu ta a ni ti kha Senvon khawtlangin in mi hrietpui ta nuom a nih. Aw, hla hi ka sak hlak a chu, ka sak thiem naw a. Amiruokchu, ei hmangai fe tahai pawl le, nakie le ei lan tawk nawk vawng ding a nih, vawisuna a hring zinga umhai ta ding khawma thlamuongna hla a nih. Chawlna ram Zion-a chuan tlansate kan la chawl ang. Khawvela hian cham hlen tur kan ni lo, kan khualzinna ram tur chau a ni si. Hun le hun lo sawi thei reng awm lovin, lenrualtute nitin an liam zel. Chawlna ram Zion-a chuan tlansate kan la chawl ang. Mi thianghlim kal hmasate nen lungrual a leng zain. Ṭhenna reng awm tawh lovin tlantu Lalpa chu. Hallelujah, remin lawmin kan zai tawh ang. Hmangaitute ṭhenin ṭap mah ila, van Jerusalem khawpui mawia chuan hlim le lawmin ṭhenna awm tawh lovin, lungtu kim ten chawnban kan la vawr ang. Hla ram Zion-a chuan tlansate kan la chawl ang. Mi thianghlim kal hmasate nen lungrual a leng zain. Ṭhenna reng awm tawh lovin tlantu Lalpa chu. Hallelujah, remin lawmin kan zai tawh ang. Famkim lohna inṭhenna rama hian harsatna le buoina a bang lovang. Angelte lenna vanram mawia chuan lei harsatna ten min chim phak tawh lovang. Chawlhna ram Zion-a chuan tlansate kan la chawl ang. Mi thianghlim kal hmasate nen lungrual a leng zain. Ṭhenna reng awm tawh lovin tlantu Lalpa chu. Hallelujah, remin lawmin kan zai tawh ang. Mi thianghlimte lenna khawpuia chuan lungngai ṭahnate a awm tawh lovang. Beram no chuan an vel a en ang a, khualzinna ram hi an lungkham tawh lovang. Chawlhna ram Zion-a chuan tlansate kan la chawl ang. Mi thianghlim kal hmasate nen lungrual a leng zain. Ṭhenna reng awm tawh lovin tlantu Lalpa chu. Hallelujah, remin lawmin kan zai tawh ang. Hallelujah, remin lawmin kan zai tawh ang. Amen. Hallelujah. A chungnung taka Pathien ropui takin um sien la. Hnuoi chunga a lawm em em Senvon khaw mipuihai chunga inremna thu inleng raw se. Ka lawm e. Ei hun tawp tieng ei hang pan ding a ni ta a. Hun kharna, Pathien inpakna hla, aw ropui tak, Hallelujah, kan inpak che, Immanuel, Kristien Hlabu number 131-na kha ei reng a ngirin sak ei ta, ei sak tawp pha pha le Reverend Laldiklienin ei hunhai malsawmnain a mi suk tawp pek ding a nih. Chawimawina le lalna po po chatuon ni ta an lo nih. Hallelujah, hallelujah, amen. Khawvel hringmi hnam za tin le, angel vana lung kan ruol hi. Intlanna thisen hi zara, Salem thar tuol lai kan leng sa. Aw an thu tina van sang e. I varna le i hmangaina. Thlarau khawvela ri mawi hai. Le van chawng khan an pung seng naw. Aw, mi hring ka thukna ropui. Ran thleng le thing chawng sa thu le. Vana lal lukhuma inzam. I Eden le Salem thar le. Malsawmna hril ka tih. Vawituk hi taka hriet zingna lungmawi hawngna hawngtuhai po po el hin, hi khawvel ei cham sung hin harsatna dam, lungzingna dam ei tuok chang khawmin, van Pathien chun a mi inchik zing a nih ti hretuhai ei ni a. Huoisen taka hma tieng kal ei chawi pei theina dingin, tuhin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna, Pa Pathien hmangaina le Thlarau Thienghlim umpuina chu in renga chunga tharin um pei raw se. Amen. Inneitu tieng pang le kohran ṭhuoituhai kha thlalakna ei nei ding a nih a, hung inkhawm inla ṭha ka ti. Upa le inneituhai. An inbuotsai mek lai hin Reverend Vawmtawnlien, a nauhai le a tuhai rawi kha nakie le thla lak ve ding a ni aw, Nimpawl, Thangin, a nauhai le. Aw, Pu Hlimpawla sunghai kha thlalak hung inla ṭha ka ti, Pu Vawmtawnlien a sunghai le Pu Hlimpawl a sunghai po po le Reverend Vawmtawnlien a sunghai. Chawlna ram Zion-a chuan tlansate kan la chawl ang. Khawvela hian cham hlen tur kan ni lo, kan khualzinna ram tur chau a ni si. Hun le hun lo sawi thei reng awm lovin, lenrualtute nitin in an liam zel. thianghlim kal hmasate nen lungrual a leng zain. Ṭhenna reng awm tawh lovin tlantu Lalpa chu. Hallelujah, remin lawmin kan zai tawh ang. Hmangaitute ṭhenin ṭap mah ila, van Jerusalem khawpui mawiah chuan hlim le lawmin ṭhenna awm tawh lovin lungdukim ten chawnban kan la vawr ang. Chawlhna ram Zion-ah chuan tlansate kan la chawl ang. Mi thianghlim kal hmasate nen lungrual a leng zain. Ṭhenna reng awm tawh lovin tlantu Lalpa chu. Hallelujah, remin lawmin kan zai tawh ang. Famkim lohna inṭhenna ramah hian harsatna le buoina a bang lovang. Angelte lenna vanram mawiah chuan lei harsatna ten min chim phak tawh lovang. Chawlhna ram Zion-ah chuan tlansate kan la chawl ang. Mi thianghlim kal hmasate nen lungrual a leng zain. Ṭhenna reng awm tawh lovin tlantu Lalpa chu. Hallelujah, remin lawmin kan zai tawh ang. Mi thianghlimte lenna khawpuiah chuan lungngai ṭahnate a awm tawh lovang. Beram no chuan an vel a en ang a, khualzinna ram hi an lungkham tawh lovang. Chawlhna ram Zion-ah chuan tlansate kan la chawl ang. Mi thianghlim kal hmasate nen lungrual a leng zain. Ṭhenna reng awm tawh lovin tlantu Lalpa chu. Hallelujah, remin lawmin kan zai tawh ang. Hallelujah, remin lawmin kan zai tawh ang.